Oh, pade! Nakita niya yan, pade. Oh, mapuro kita! Oh, pade! Dardara mo naman si manok mong lapa. Ayop na manok mo yan. Mapuro kita, de na. Di mo baka man magkuli ka. Manok mo, gada na. Ano? Na, magkuli ka na. Di mo yung kapatid bauran, oh. Tapos mapuro ka. Hindi naman napayo mo. Hindi mo man yung nasipad. Hindi mo na, grabe ka man sa kuya. Kumakala, kami, manok ko, magaling man ini. Hindi nga ni siya pagsasabi na kasampulo na ini. Dahil nilugad. Sige nga ni. Kahit na grabe ka man sa kuya. Hilinga na tao. Nagalit talaga. Garo ka pa di patalan. Nakajakit ka, kaurog to. Ha, chipadi. Rumanta nga. Para juk. Di na majuk. Nga. Di mo na nga na to.